Asifini, ahenni-yi, axtir lewḍ neɣ asawen, kemmini, ya nekkini, abrid-nneɣ mačči yiwen, aqil-iyi, ahenni-yi, axtir lewḍ neɣ asawen, kemmini, ya nekkini, abrid-nneɣ mačči yiwen. Taɣeḍ wi sɛan aṭaksi, wi sɛan lewzar deg tḥuna, sanda mi ihwa kem-yawi, ṣerref kan bla cceḥḥa. Taɣeḍ wi sɛan aṭaksi, wi sɛan lewzar deg tḥuna, sanda mi ihwa kem-yawi, ṣerref kan bla cceḥḥa. Anef-iyi mačči am nekkini, mazal-iyi ineggura, ya sifini, ahenni-yi, axtir lewḍ neɣ asawen, kemmini, ya nekkini, abrid-nneɣ mačči yiwen. Ad taɣeḍ win ifaqen, ccan-inem ad tali, ulac ayen akken ixaṣṣen, anda yella ur telliḍ. Ad taɣeḍ win ifaqen, ccan-inem ad tali, ulac ayen akken ixaṣṣen, anda yella ur telliḍ. Anef-iyi mačči am nekkini, i d-yewwi wass iǧǧa-yi. Asifini, ahenni-yi, axtir lewḍ neɣ asawen, kemmini, ya nekkini, abrid-nneɣ mačči yiwen. Tikkelt nniḍen, azul merra fell-awen, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Akken tettwalim ass-a, d Saɛid Yusef ay yilin yid-neɣ, yid-wen, di lebɣi-nwen, di lxaṭer-nwen. Azul fell-ak a Saɛid, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan. Azul fell-am a weltma Suhila, azul akk i yimsefliden, azul i wigad nḥemmel, azul akk i wigad yeɛni ḥemmlen. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ l'émission-agi-nnem, d'ailleurs promis nniɣ-am-d ma treprenez l'émission, ncallah ad d-aseɣ d amezwaru, aql-i usiɣ-d. Gar inebgawen-im, aɛṭikem ṣṣeḥḥa i kemmini. Tanemmirt-nwen. Ncallah ad nesɛeddi lewqat igerrzen, merra d widak, les fans-inek, widak i iḥemmlen daɣen Tirga Ufennan. Akka i d-yenna Saɛid Yusef, tella tirga, ass-agi telliḍ yid-neɣ di tirga. Ass-agi mačči d tirga. Ɣer tafat. Ncallah s wayen akk i d-textareḍ, i d-tferneḍ di tezlatin, ad s-neddu di lebɣi merra i widak i yettraǧun acḥal aya akken ad d-slen neɣ ad d-walin Saɛid Yusef di Tirga Ufennan. Ncallah. Ad tt-id-nebdu kan s tezlit-agi tamezwarut imi d-nesla, C'est fini, parmi, neɣ gar tezlatin-inek ifazen, Saɛid Yusef. C'est fini, bon, uqbel C'est fini, llant tezlatin xedmeɣ uqbel C'est fini. Mi mbeɛd C'est fini d-ibanen en 2006, C'est fini, wagi d succès-inek, wagi d succès-inu, amezwaru. Tagi ssnen akk lɣaci. Ar tura, ar tura, ar zekka, yal tameɣra ilaq ad tt-xedmeɣ, xedmeɣ-tt. Nihni wilfent, nekkini daɣenni ḥemmleɣ-tt la chanson-agi. Donc, d ayen yellan daɣenni, ciṭuḥ. Tecniḍ ɣef wayen i ttɛicin yilmeẓyen. Ɣef wayen ttɛicin yilmeẓyen, aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Di lweqt-nni, di lweqt-agi daɣen, bien sûr. Donc, c'est une chanson i skelseɣ, amek qqaren, i xedmeɣ en 2003, 2004, suffɣeɣ-tt-id di 2006, qedceɣ akk fell-as ciṭuḥ, ciṭuḥ. 2006, dɣa d tagi d-isbinen, tagi. L'album, ok, ɛla kulli ḥal. Mais la chanson-agi, gar tezlatin s wass i d-baneɣ. I si d-tbaneḍ, i si ttnadin medden ad issinen anwa-t Saɛid Yusef, d acu-tt ṣṣut-agi ajdid i d-yernan gar leṣwat inaẓuren neɣ ifennanen n ccna n teqbaylit. Uqbel C'est fini, bla ccek, teskelseḍ ahat beɛḍ les cassettes-inek tamezwarut, neɣ les CD, ahat ur lḥin ara akken i tenwuḍ, neɣ ur turǧiḍ, ur d-ffiɣen ara akken i turǧiḍ deg-sen. Nekkini, l'album amezwaru xedmeɣ-t en 98. D'ailleurs, ma akken kan yemmut Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Même l'hommage xedmeɣ-as i Lwennas, dɣa, mais dommage, ur d-banent ara ma akken kan. D'ailleurs, kra n tezlatin n taddart akk ttɣennint-tent di taddart, xedmeɣ-tent sur le folklore. Ma akken kan, ma akken kan, ḥeppḍeɣ ciṭuḥ. Ur ẓriɣ ara même pas aniɣer ad rreɣ imir n lawan-nni, ma akken kan nekker-d akkenni seg taddart ar, Anta taddart-ik, a Saɛid? Nekkini taddart-iw isem-is Tiḥeccadin. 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 Di tettabaɛ? Tiḥeccadin. Tiḥeccadin tettabaɛ Tadmayt, la région Sidi Ɛli Bunab. Aha, nettsellim akk fell-asen. Merḥba s sslam, imula nekk ttsellimeɣ fell-asen. Ttsellimeɣ akk ɣef igad. Tebdiḍ, ça veut dire, ṣṣut-ik yebda dinna di taddart, di la région, akka di Tedmayt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nella nxeddem timeɣriwin akka, de temps en temps, ad d-naker yiwen, snat, deux chansons, akka, i ɣ-d-sɛeddin akka ciṭuḥ, ciṭuḥ. Tessaliḍ-d akka sur scène di taddart? Ciṭuḥ. Acḥal telliḍ di leɛmer-ik, a Saɛid? I tebdiḍ akka tessaliḍ sur scène? La première fois, cfiɣ waqila akken 18 ans, là. Telliḍ d ilemẓi. Ttṛuɛuceɣ. Ad ttɣenniɣ, ad ttrigin iḍarren-iw. D acu telliḍ tettɣenniḍ lawan-nni? Lawan-nni ttɣenniɣ les anciennes chansons, akkagi, tagi i d-ɣennaɣ ciṭuḥ n Ayt Mengellat, acu cfiɣ, acu, Ad s-d-nsel akka s yir deqqal. Ncallah, ncallah, ncallah. Tigi les chansons i ttwaḥefḍeɣ. Mbeɛd xedmeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ iman-iw. Ttɛaraḍeɣ ad xedmeɣ nekkini, qqareɣ-as lukan ad d-yas wass ad uɣaleɣ am nitni. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Lawan-nni, anwa afennan deg i twalaḍ iman-ik? Bon, acu am d-iniɣ, neɣ i k-isḥemmlen, twalaḍ belli tebɣiḍ ad tiliḍ am netta, neɣ yejbed-ik-id akka ɣer lfen? Wellah, ma skidbeɣ-am-d, parce que nekkini tellement ḥemmleɣ lfen. Yecbi-d Rebbi ḥemmleɣ-ten akk. Parce que mačči d yiwen am t-id-bdeɣ. Telliḍ meẓẓiyeḍ, tselleḍ-asen akk. Selleɣ-asen irkelli, selleɣ i Ḥimi Gedduc, Rabeḥ Lani, selleɣ-asen akk. Selleɣ-asen akk. Donc, après, sel ma yi-teɛǧeb la chanson. Ufennan-nni ttɣenniɣ, akka i tkumaṣa. Akkenni, dɣa tenniḍ, 18 n sna di leɛmer-ik, la scène tamezwarut i txedmeḍ di taddart-ik n Tiḥeccadin. Di taddart, mačči di taddart, di la commune n Tadmayt. N Tadmayt, akka. Ad nruḥ d nekkni di Tirga Ufennan, ad d-nsel daɣen yiwet, daɣen gar tezlatin-inek ifazen iḥemmlen aṭas, aṭas lɣaci. Ulac, yeɛni, Saɛid Yusef d yiwen n ṣṣut i irennun sser d lmelḥ i tmeɣriwin-nneɣ. Surtout tizlit-agi, Nekkini, personnellement, ulac tameɣra i ḥeḍreɣ ur sliɣ ara, yeɛreq-iyi le sud di l'ouest. Di l'est. Tu m'as désorienté. Taqbaylit akked trumit. Taqbaylit akked trumit. Ad nruḥ ad s-d-nsel, umbeɛd ad neḥku fell-as. Ncallah. Akka. Tizlit n Saɛid Yusef, di lxaṭer-nwen merra. Yeɛreq-iyi sud di l'est, tu m'as désorienté. Ce qui lui reste, ad ssenzeɣ la veste, ama ḍefreɣ-kem kemmini. Yeɛreq-iyi sud di l'est, tu m'as désorienté. Ce qui lui reste, ad ssenzeɣ la veste, ama ḍefreɣ-kem kemmini. Tcerweḍ-iyi am ugeṭṭum n umɣed ssekran yal ass. Ṭṭeɣ ur zmireɣ i lɛum, yečča-yi lebḥer tullas. Tcerweḍ-iyi am ugeṭṭum n umɣed ssekran yal ass. Ṭṭeɣ ur zmireɣ i lɛum, yečča-yi lebḥer tullas. Tinim amcum, ay rwiɣ lehmum, ay yessekcem leḥbas. Tinim amcum, ay rwiɣ lehmum, ay dɣa yessekcem leḥbas. Yeɛreq-iyi sud di l'est, tu m'as désorienté. Ce qui lui reste, ad ssenzeɣ la veste, ama ḍefreɣ-kem kemmini. Min icerken d wezrem, yeṭṭmeḍ ṭṭar fell-as. Kemmini tesmerɣ i lhem, nekkin xḍiɣ i lǧerra-s. Min icerken d wezrem, yeṭṭmeḍ ṭṭar fell-as. Kemmini tesmerɣ i lhem, nekkin xḍiɣ i lǧerra-s. Ul-im yessem, allen-im d ssem, tirmit tesɛa tisuqas. Ul-im yessem, allen-im d ssem, a tirmit tesɛa tisuqas. Yeɛreq-iyi sud di l'est, tu m'as désorienté. Ce qui lui reste, ad ssenzeɣ la veste, ama ḍefreɣ-kem kemmini. Tewweḍ hna, acuɣer teǧǧiḍ-iyi tilufa? Yid-m ur sɛiɣ zzher, inan wasmi d-nemyufa. Tewweḍ hna, acuɣer teǧǧiḍ-iyi tilufa? Yid-m ur sɛiɣ zzher, inan wasmi d-nemyufa. Iɣem leqrar, wwiɣ-ẓar, ǧǧiɣ-iyi deg nekkura. Iɣem leqrar, ay wwiɣ-ẓar, teǧǧiḍ-iyi deg nekkura. Yeɛreq-iyi sud di l'est, tu m'as désorienté. Ce qui lui reste, ad ssenzeɣ la veste, ama ḍefreɣ-kem kemmini. Tanemmirt tameqqrant, Saɛid Yusef, ɣef tezlit-agi, bla ccek, merra wid i d-yettwalin Tirga Ufennan, teddiḍ-asen di lebɣi, u teɛǧeb-asen, u nekkes-asen lxiq ɣef wulawen-nsen. Nesmekta-d ciṭuḥ. Voilà, ad d-neḥku daɣen ɣef tezlit-agi. Nesmekta-d ciṭuḥ tiqdimin. Tiqdimin, akka ad nḥudd ddac ddac. Akka, ciṭuḥ, ama negmeḍ-d leḥlal-iw. Akka. Alors, tagini, tizlit-agi diɣ parmi tizlatin ifazen akka n Saɛid Yusef. Tagi tella di l'album-nni n C'est fini. Gar tigad i d-yufraren daɣen, imam tagi. Ad zenzeɣ la veste, ma ḍefreɣ-kem kemmini. Amek i m-d-nniɣ? D ayen i tettɛiceḍ lawan-nni, Saɛid, neɣ d ayen i tettwaliḍ ar yilmeẓyen akka timital-ik? Si, si, si. D ayen ttɛiceɣ parce que Suhila, nekkini a weltma, nekkini xedmeɣ deg wasif ssmana mi llan ttɣerbilen ṛṛmel. Xedmeɣ ssmana, ṭṭerḍiqen ifassen-inu d tcicibuḍin, ṭṭerḍiqen s idammen. Telliḍ txeddmeḍ di ṛṛmel? Ur zmireɣ ara, d lḥif. Ma teqqareḍ d ayen tettɛiceḍ, bien sûr, d ayen ttɛiceɣ. Lliɣ ttɣerbileɣ ṛṛmel deg wasif. Xedmeɣ ssmana ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara i lḥif. Ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ. Ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ, uɣaleɣ xedmeɣ d amanuvra. Xedmeɣ d amanuvra. Umbeɛd seg umanuvra-nni ḥefḍeɣ ciṭuḥ ciṭuḥ la mécanique, uɣaleɣ ɣer la mécanique. Tma bdiɣ-d amecwar ɣezzif u meqqar. D annect i bɣiɣ ad m-d-iniɣ, d ayen ttɛiciɣ, mačči D ayen i tettɛiciḍ kečč i tcennuḍ, d ayen i k-iḥuzan. D ayen i yi-iḥuzan, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Parce que mi ɣennaɣ ɣef lḥif, kkreɣ-d deg lḥif. Am nekk, am Leqbayel irkul, am ṣṣḥab udrar irkul, am warrac n udrar irkul. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Kkreɣ-d deg lḥif. Donc, d ayen ttɣenniɣ nekkini. D ayen iḥuzan i ttɣenniɣ. Dɣa, mi txeddmeḍ akka la mécanique, irkelli, d manœuvre et tout, txeddmeḍ en même temps ccna neɣ ala? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ayen xedmeɣ, afud n ccna i xeddmeɣ. Ayen i tettɛiciḍ deg wass, tcennuḍ deg yiḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Xedmeɣ 4 duru axxam, 4 duru au studio. I studio. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. En plus, amek i m-d-nniɣ, les albums imezwura ur banen ara. Donc, ar deffir 40, ar zdat 30, neɣ amek qqaren akkenni, neɣ ar deffir 30, ar zdat 40. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Donc, ad kemmleɣ ḥeṣleɣ, ad qqimeɣ ḥeṣleɣ. Ḥemmleɣ lfen, ilaq ad ɣenniɣ, ilaq ad sacrifiɣ ciṭuḥ. Sacrifiɣ, ulac acu am d-ḥkuɣ, mačči d ayen am d-ḥkuɣ. Mais ɛeddaɣ-d ɣef yiwet teswiɛt. Teččur d uguren. Teččur d uguren. Teččur d uguren, la situation-nneɣ aḥlil. Nekkini ad xedmeɣ ɣef uxxam, neɣ ad xedmeɣ, neɣ ad dduɣ deg lebɣi. Deg lebɣi iman-ik. Iman-iw. Donc, acu Ini-as, ay ul-iw yebḍan ɣef sin. Ay ul-iw yebḍan ɣef sin, yebɣa Ḥsen, yebɣa Lḥusin. Lḥusin, akken. Acu, Rebbi lɛalamin yetteg ttawil. S kra n win yettmennin lḥaǧa, dima Rebbi yettaski-as deg, yessishil-as lumuṛ. Yessishil-as lumuṛ. Daɣen ma nḥemmel lḥaǧa, ad nwet, ad nwet, amma newweḍ ar ɣur-s. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. La volonté, ciṭuḥ la volonté, bien sûr. Mais nekkini, gguleɣ ɣef wayen d-nudaɣ ar dat, akken yeqqar Lwennas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Qesdeɣ-d lḥaǧa, nniɣ-as ad tt-awḍeɣ, Rebbi lɛalamin iɛawen-iyi, leḥqeɣ wayen bɣiɣ. Lḥemdullah, ass-a tuɣaleḍ gar ifennanen mechuren akka di ccna n teqbaylit, gar leṣwat i ḥemmlen medden, i tesferḥeḍ aṭas n twaculin, xas akka tɛeddaḍ di lḥif, tuɣaleḍ kečč i itekksen lḥif ɣef aṭas d iɣeblan ɣef aṭas n medden. Ad kem-iḥrez Rebbi a weltma. Aṭas, Saɛid. Ncallah, s kra n win imennan lḥaǧa ad tt-yaweḍ. S kra n win d-iɛeddan deg lḥif, ncallah ad yeffeɣ ɣer tafat. Qqaren-ak d lḥif i d-yettrebbin irgazen. Ad am-yeɛfu Rebbi. Ncallah, s kra n win d-iɛeddan deg lḥif ad yeffeɣ ɣer tafat, ncallah. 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 Dɣa les succès-agi-inek imezwura, akka, d lḥif n ur turǧiḍ ara akk ad d-yeffeɣ. Ffɣen-d les albums-inek imezwura, c'est des succès, ḥemmlen-ten medden, lḥan aṭas. D ayen, ahat, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. D ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Nekkini asmi yeṭṭerḍeq l'album-agi, ssnen-iyi lɣaci, yeɛǧeb-iyi lḥal. Yeɛǧeb-iyi lḥal, c'est un encouragement. Din uɣaleɣ xeddmeɣ ur ttugadeɣ ara. Yexdem-iyi lkuraj. Mi iɛedda l'album ad d-rnuɣ wayeḍ, mi iɛedda l'album ad d-rnuɣ wayeḍ. D kečč akk i yesseklasen, du moment tettɣenniḍ ɣef yiman-ik. Yeɛni, imi tettɣenniḍ ɣef yiman-ik, ça veut dire kečč akk i iketben, nekk i iketben les chansons, tizlatin kan tt-iketben. Mbeɛd, llan leḥbab, bien sûr, yiwen am yekkurij ameslay, yiwen lukan i d-tenniḍ akka axir. Yiwen, acuɣer ur d-tenniḍ ara akka. Mbeɛd mi ṛṛay aneggaru yettɣima-d ɣur-i. Tsemma nekk i yeẓran acu bɣiɣ. Nekk i yeẓran acu bɣiɣ. Maɛlic, yiwen ad yi-d-yefk ṛṛay-is, ma yeɛǧeb-iyi ad t-xedmeɣ, ma ulac, toujours ad ttgardiɣ. Lmusiqa daɣen, aẓawan, d kečč i t-ixeddmen. Kif kif, kif kif. Gar wigad-agi tettcawareḍ. Di teqbaylit, amdan ilaq ad yettkel ɣef yiman-is. Ama xas yella wi s-ixeddmen, soi-disant ad yili d afennan netta. Ad yissin ad yextar, ad yissin acu yessers d ameslay neɣ sin, ad yissin, ur ẓriɣ ara amek am d-iniɣ, d tidet. Amek ad yebnu le volant afus-is, neɣ netta yeṭṭfen volant. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa tfukkeḍ akk lḥif-nni, tenniḍ-as ad bnuɣ axxam. Ad bnuɣ axxam. Nniɣ-as, Deg waggur ad nebnu axxam. D'ailleurs, imir deg waggur ad nebnu axxam. Deg waggur ad nebnu axxam. Ḥedd ur kem-id-yettwali. Aṭas i yi-d-yennan la chanson-agi, ccɣel, ad tettimajiniḍ aṭas. Amek ad tessiliḍ ṛṛmel, amek ad tessiliḍ, Yerna d win i tkerheḍ. Tewta-yi. Yewta-yi lḥif. Xilla i d-yeqqaren amek ad tessiliḍ ṛṛmel s aggur, amek ad tessiliḍ. Mais artistiquement, nekkini qesdeɣ-d amkan anda ulac ḥedd. D tidet. D ay d-qesdeɣ. Donc, ddunit-agi teččur, Allah ibarek, aql-aneɣ, Allah ibarek. Donc, c'est une imagination, amek ad d-tiniḍ, d targit. D targit. D targit, deg waggur ad nebnu axxam, daɣen aṭas i teɛǧeb, telḥa bien. Ad nruḥ ad tt-id-nesmekti i lɣaci. Ncallah. Akka, deg waggur ad nebnu axxam, d tizlit ifazen daɣen n Saɛid Yusef, di lxaṭer-nwen merra. Ayen i yeḍran, uqil ɣir ṣṣebyan, yesqeḍ f lḥedd ur tt-yesɛi. Sasmeɣ fell-am, sasmeɣ fell-am, teẓriḍ ula d kemmini. Tgiḍ meḍq deg igenwan, tewweḍ-kem awal-igi. Yak aggur ad nebnu axxam, ya ḥedd ur kem-id-yettwali. Lemmer ufiɣ mcudd ɣil ssakin imi d yeggugem. Ḥedd ur theddreḍ yid-s, ḥedd ur d-ihedder yid-m. Lemmer ufiɣ mcudd ɣil ssakin imi d yeggugem. Ḥedd ur theddreḍ yid-s, ḥedd ur d-ihedder yid-m. Nɛac nebɛed ɣef lḥess, siwa nekkin akked-m. Ini-kem iliɣ d amwanes, ya ḥedd ur d-iqerreb ɣur-m. Imgeɣ meḍq deg igenwan, ad tewweḍ-kem awal yid-i. Yak aggur ad nebnu axxam, ya ḥedd ur kem-id-yettwali. Mer ɣeccac i wallen-im tqebleḍ ur tebɣiɣ. Kerheɣ wi kem-d-iwalin, kerheɣ win ara twaliɣ. Mer ɣeccac i wallen-im tqebleḍ ur tebɣiɣ. Kerheɣ win ara twaliḍ, kerheɣ wi kem-d-iwalin. Yak teẓriḍ m teɛyunin, zzat lḥala ur sriɣ. Ahat ul-im ad yeḥnin, tali-yi seg wid temliḍ. Mgiɣ meḍq deg igenwan, ad tewweḍ-kem awal yid-i. Yak aggur ad nebnu axxam, ya ḥedd ur kem-id-yettwali. Tewweḍ-kem awal yid-i, ad kem-ḥejbeɣ s lekmal. Win yebɣan ad kem-iwali, xas ad yayes d lmuḥal. Tewweḍ-kem awal yid-i, ad kem-ḥejbeɣ s lekmal. Win yebɣan ad kem-iwali, xas ad yayes d lmuḥal. Kem-sɛuɣ i nekk weḥd-i, kem-ttwaliɣ deg yiḍ d uzal. Ya tawwurt n lehna d tlelli, ssarameɣ yid-m leḥlal. Kem-sɛuɣ i nekk weḥd-i, kem-ttwaliɣ deg yiḍ d uzal. Tawwurt n lehna d tlelli, ssarameɣ yid-m leḥlal. Mgiɣ meḍq deg igenwan, ad Tanemmirt tameqqrant, Saɛid Yusef, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tezlit-agi ifazen, ad s-tt-hduɣ beddemma Urlisan Suraya di Fransa, nettat, argaz-is, arraw-is, akk merra widak i tḥemmel, imi tḥemmel aṭas, aṭas tizlit-agi-ni. Ad nkemmel ameslay daɣen. Ttsellimeɣ fell-as ma nekkini, ssawaḍeɣ-as sslam syagi. Ak, tanemmirt, tanemmirt, Saɛid. Alors, ad nkemmel daɣen tagi gar tizlatin timezwura-inek, akka. Aha, les succès-inek imezwura. Les succès-inu. D ayen i k-yefkan afud i wakken ad tkemmleḍ kan ar zdat. Dayen, c'est bon. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ayen akken i tmennaḍ tewwḍeḍ ɣur-s. Tsemma, acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ, ccɣel sɛiɣ ciṭuḥ n ttawil, ma bɣiɣ ad kecmeɣ s astudio ad kecmeɣ. Zik xaṭi, ilaq ad ma-jemɛeɣ ciṭuḥ, xas bɣiɣ ad kecmeɣ s astudio, ilaq ad ma-xedmeɣ, ilaq ad ma-rreɣ ciṭuḥ de côté, ilaq, mbeɛd les albums-agi, ccɣel fkan-iyi l'avantage, même l'éditeur, rwaḥ kan ɣenni. Xas belli idrimen, rwaḥ ad tɣenniḍ, xdem-iyi l'album, xdem-iyi agirgli. Donc déjà, rriɣ-d anehhit déjà, xilla. Donc une fois que swejdeɣ l'album déjà, deg lmux-inu yella win ay finansin, yella win ad yeẓẓlen fell-i, yella win ad... Voilà. Donc ṣraḥa, moralement ṣraḥa. Ccɣel rrbeḥ a tafat. Ṣaḥit, rrbeḥ a tafat. Déjà mbeɛd zemreɣ ad xedmeɣ ayen nniḍen. Zemreɣ ad swejdeɣ, ur ttxemmimeɣ ara ɣef umeṣruf n studio, ɣef, déjà d rrbeḥ, akka teqqar. Kečč lxedma-inek, l'essentiel ad tefkeḍ ayen i yellan deg-k di lfen, ama d ameslay, ama d lmusiqa. Ayen nniḍen yexḍa-k, mačči d ccɣel. Donc mačči d ccɣel-inu, ad lhiɣ kan deg imeslayen, amek ad ten-ssemlaleɣ, amek ad Syin-a teǧǧiḍ akk lxedma nniḍen, tebɛeḍ ḥaca lfen. Neɣ ala? Rniɣ ciṭuḥ, rniɣ xaṭi. Rniɣ parce que naqal lfen di tmurt-nneɣ yewɛer ciṭuḥ, ur yesseččay ara aɣrum, yeɛni. Rniɣ ciṭuḥ, rniɣ, ɛetbeɣ cwiya. Kemmleɣ ciṭuḥ la mécanique. Mbeɛd, asmi d-qwant dayen. Allah ibarek. Briɣ-as imiren dayen, ṭṭfeɣ kan deg ubrid-agi. Lfen, Allah ibarek. Ṭṭfeɣ kan deg ubrid-agi, mbeɛd amdan yettimɣur, lecɣal ttimɣuren, mbeɛd nettruḥu même ar lɣerba, ncennu dinna. Justement, amek i d-tella rrḥi-nnek lɣerba ar Zénith, tazeqqa n Zénith di Fransa? Zénith, dɣa xedmeɣ-tt, turǧiḍ akka d-yas wass ad tɣenniḍ dinna? Non. Ah non, jamais. La première fois nexdem-itt, ila Murad Gerbas, cfiɣ am ass-agi, nettsellim fell-as. I Murad Gerbas en 2007. Akkenni, ma akken kan d-yeffeɣ l'album-agi-inu C'est fini, Gurugli, nexdem-itt. Aql-ak di tazwara-inek? Di tazwara, en 2007. Di tazwara, di tedmayt ar Zénith. D ayen akk ur iqebbel ara leɛqel. D asduqqes ciṭṭaḥ. D zzher wagi. D asduqqes. Nexdem Zénith, il y avait du monde, llan lɣaci. Yeɛǧeb-aneɣ lḥal, nexdem-itt acki. Ḥku-yaɣ-d iḥulfan-inek, amek i d-tuliḍ sur scène, amek i tqubleḍ annect-nni. C'est un autre monde, le monde wayeḍ. Le monde wayeḍ, parce que dagi, ali kan, ɣenni kan. Dinna, ccɣel Dagi atan tḍemneḍ lɣaci-nni usan-d ad k-walin, usan-d ad k-slen. Ṣaḥit. Akka, dinna d ayen nniḍen. Dinna même l'organisation, même l'organisation. La loge, teqqimeḍ daxel, ad d-testaḍ minute, 2 minutes, 2 minutes. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Seg di la loge, 2 minutes ad tɣenniḍ, prépare-toi, mbeɛd ad tṣubbeḍ, ad tɣenniḍ. Dqiq-nni tineggura qbel ad d-taliḍ, ḥku-yaɣ-d fell-as. Ur ẓriɣ ara. Ila le trac, sûr. Mačči d le trac, d isem nniḍen. Terwi. Waḥeqq Rebbi ar terwi. Mbeɛd mi ɣennaɣ C'est fini, tagi la veste, ɣennaɣ urkelli, lɣaci akk ad ttɣennin ikudi, ça va, rriɣ-d anehhit ciṭṭaḥ. Rriɣ-d anehhit ciṭṭaḥ, yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ, mi tɛedda akken ilaq. Tɛedda akken ilaq, Zénith la première fois, la deuxième fois xedmeɣ Ɛlawa, asmi k-xedmeɣ Ɛlawa et ses invités. Nettsellim fell-as. Nettsellim fell-as dɣa. Dɣa kif kif la même chose, il y a du monde, terwi tqaɛet. C'est un plaisir, ckit lḥal, Leqbayel akk dinna, yennayer. Xdem yennayer. En plus, daɣenni, à part Zénith, xedmeɣ daɣen Cabaret Sauvage. Cabaret Sauvage daɣenni, txedmeḍ iman-ik? Sslam dayem. Txedmeḍ iman-ik dinna? Xedmeɣ iman-iw, nesɛa les invités. Nesɛa les invités. Dɣa ssawaḍeɣ-asen sslam i wigad i yi-ḥemmlen, ddiɣ tabaɛen-iyi. Akk ḥemmlen-k partout a Saɛid. Wagi d zzher diɣen a Saɛid. Wellah. Ḥemmlen-k dagi, di lɣerba. Mi d-mmektaɣ ciṭuḥ, mi d-mmektaɣ ad ḥemmlen-iyi ciṭuḥ, nekk ḥemmleɣ-ten aṭas. Wellah, des fois, ur tumineḍ ara. Des fois, tcirra uksum-inu. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Wellah, ar yettcirra uksum-inu. Imagine-toi, txedmeḍ tameɣra. Ttrafad-nni, ttqirni kiki deg yigenni, d tidet. Ẓriɣ amek ad sen-rreɣ lxir, de toute façon, mais tajmilt-nsen d tameqqrant. Tajmilt-nsen d tameqqrant, ad sen-iniɣ ttqadareɣ-ken, ttqadareɣ-ken, ttqadareɣ-ken. Aṭas, aṭas. Tanemmirt. Ad nruḥ ar tezlit nniḍen, C'est pas facile. C'est pas facile. Mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen isehlen. Yak teẓriḍ aḥlil yewɛer am d-iniɣ tidet. C'est pas facile, xedmeɣ-tt i Saɛid Bucluc, xedmeɣ-tt dagi ɣer Alger. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Nexdem-itt, bon, même tina teɛǧeb lɣaci, parce que d ayen yeɛnan la situation n medden irkul. Nexdem-itt, acki-tt, teɛǧeb lɣaci, telḥa mliḥ. Telḥa mliḥ. Ḥemmlen-tt akk medden. Bla ccek widak daɣen i d-yettwalin Tirga Ufennan, ad tt-ttraǧun. Ad tt-ttraǧun, ad tt-id-nɣenni ciṭṭaḥ. Iban ad tt-ɣennin yid-k. Ncallah. Dɣa tajmilt i Saɛid Bucluc, fell-as yeɛfu Rebbi, akka ncallah iɣsan-is di ṛṛeḥma, ula d netta aṭas inaẓuren n tmurt-nneɣ i ibedd ɣer tama-nsen. Akka, C'est pas facile, di lxaṭer-nwen merra, kunwi d-yettwalin lawan-agi Tirga Ufennan. C'est pas facile, yak teẓriḍ aḥlil yewɛer am d-iniɣ tidet. Lmux ixreb-as lkil, lkas ur d-imil, tacrikt-iw nekk d tawerdet. C'est pas facile, yak teẓriḍ aḥlil yewɛer am d-iniɣ tidet. Lmux ixreb-as lkil, lkas ur d-imil, tacrikt-iw nekk d tawerdet. Ayen ay abḥir umalu, tamuɣli-k ẓriɣ tluɣ. Ay qerḥ-iyi wul-inu mi swiɣ aman ad ḥluɣ. Ayen ay abḥir umalu, tamuɣli-k ẓriɣ tluɣ. Iqerḥ-iyi wul-inu mi swiɣ ad ḥluɣ. Aql-am yewwi waḍu, ur ijebber ur iḥellu, ur d-ttmektiɣ ur ceffuɣ. Tura fell-i deɛwessu, lhemm yekfan ad yernu, ur ẓriɣ anda leḥḥuɣ. C'est pas facile, yak teẓriḍ aḥlil yewɛer am d-iniɣ tidet. Lmux ixreb-as lkil, lkas ur d-imil, tacrikt-iw nekk d tawerdet. Smeḥ ya Rebbi, smeḥ ya win iḥekmen ṣṣwab. Ẓriɣ ṛṛay n umjaḥ, am ṛṛay iɣab. Smeḥ ya Rebbi, smeḥ ya win iḥekmen ṣṣwab. Ẓriɣ ṛṛay n umjaḥ, am ṛṛay iɣab. Tiyita fell-i teqseḥ, ssem-is iqerreḥ, mi ttbiniɣ ad nneqlab. Ziɣ ur di lerbaḥ, nekk acu ur yi-d-iṣaḥ, yura-yi Rebbi leɛtab. C'est pas facile, yak teẓriḍ aḥlil yewɛer am d-iniɣ tidet. Lmux ixreb-as lkil, lkas ur d-imil, tacrikt-iw nekk d tawizet. Ul-iw yezga d amuḍin, yehlek ur s-ufiɣ ddwa. Ḍuren deg uswar zzin, ɣelqent fell-as tewwura. Ul-iw yezga d amuḍin, yehlek ur s-ufiɣ ddwa. Ḍuren deg uswar zzin, ɣelqent fell-as fell-as tewwura. Ṛṛay-iw mačči d umɛin, ay ɣin-hu neqqim s usiɣ-t ur icliɛ ara. Meẓẓi-w tmussnin, wilan kfan ɣlin, yemmeččwa win-iw yekfa. C'est pas facile, ay teẓriḍ ḥlil iwɛer ddin n tidet. Lmux iḍreb aselkim, lkas ur idimil, tacrikt-iw nekk d tawizet. C'est pas facile, ay teẓriḍ ḥlil iwɛer ddin n tidet. Lmux iḍreb aselkim, lkas ur idimil, tacrikt-iw nekk d tawerdet. Merci. Tanemmirt, Saɛid Yusef, ɣef tezlit-agi, C'est pas facile. Mebla ccek, merra kunwi ɣ-d-yettwalin ass-agi, nekkes-awen lxiq ɣef wulawen-nwen, newwi-awen-d ṣṣut i tḥemmlem, Saɛid Yusef. Akka, di tedwilt n Tirga Ufennan, newweḍ-d ɣer terkent i tḥemmlem aṭas, aṭas, i nḥemmel nekni, terkent n ccfawat. Terkent n ccfawat di Tirga Ufennan ass-a d ccfawat n Saɛid Yusef, a ɣ-d-yeḥku di kra n ttṣawer i ɣ-d-yeffren, i d-yewwi d tarzeft ɣer Tirga Ufennan. Ad nẓer tteswira tamezwarut. Nniɣ-am, lhemm ibekki, amek qqaren? Wayeḍ yesseḍsay. Wayeḍ yesseḍsay. Tagi, lliɣ di lycée. Asmi qqareɣ di lycée, ḥaker kan acu userwal, acu lvista-nni. Ah, telliḍ la classe univers, neɣ? Ad teqqareḍ sɛeddaɣ lḥif ur umineɣ ara. Hiya lxedɛa-inu. Ḥaker kan, ḥaker kan. Seg zik ḥemmleɣ taqbaylit, wa kan imaziɣen-nni. Ḥemmleɣ ad ɣenniɣ seg zik. Ḥaker kan, lḥif ansi d-ɛeddaɣ. Nekk ay ttwaliɣ tteswira-agi, wellah ma d lḥif. Terwiḍ ṛṛay-ik di zik. Tagi nniɣ qqareɣ, tagi nniɣ-am-d lliɣ qqareɣ di lycée. Ffɣeɣ-d. Di tedmayt, yaxi. Di tedmayt, ya. Nniɣ-n ciṭuḥ, mwala ad xedmeɣ-d la photo-agi, gardeɣ-tt souvenir. Lmikru-inek. Tagi d yemma ad tt-irḥem Rebbi. Ad tt-irḥem Rebbi, d yemma ad tt-irḥem Rebbi. Tagi d yemma ad tt-irḥem Rebbi. Terwa lḥif fell-aneɣ meskint. Ilḥeq-d wass ad s-nerr lxir, teǧǧa-yaneɣ-d akken i s-yeqqar Xelwi Lwennas, mi wwḍeɣ ad s-nerr lxir, ǧǧan-d axxam d lxali. Tekkes-d i tɛebbuḍt-is, tettmuddu-yaneɣ ad nečč nekni. Tagi d tayemmat, ah? Tagi d tayemmat, ulac acu ur texdim ara. Eh ben, ad tt-yerḥem Rebbi. Saɛid, teẓra belli tcennuḍ? Teẓra cennuɣ, teẓra cennuɣ. Yeɛǧeb-as ṣṣut-ik, yeɛǧeb-as ubrid-agi n lḥif. Bien sûr, bien sûr. D yemma, xas xesreɣ, ur yettqadar ara ad txesreḍ, soi-disant. Mais ad tt-yerḥem Rebbi, akken i m-d-nniɣ. Ad tt-yerḥem Rebbi. Teǧǧa deg umur-is, teǧǧa deg lḥeqq-is, nečča nekni. Ncallah, ad tt-yerḥem Rebbi, am tyemmatin akk yemmuten. Tigad i d-yeqqimen, ad yesseɣzef Rebbi deg leɛmer-nsent. Ncallah. Tteswira nniḍen. Isem-is Saɛid? Zahiya. Nna Zahiya, ad tt-yerḥem Rebbi. Anda dagi, wellah ma ẓriɣ. Tagi premier album, wagi mi d-qqareɣ d amezwaru, l'album amezwaru. Dagi Lecpub. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Voilà, voilà. Safi mi d-qqareɣ dderz tewser, ad teqqareḍ xaṭi. Dagi l'album-inu amezwaru 98. Wagi cfiɣ am ass-agi. Makken kan nkumansa, bɣiɣ ad xedmeɣ l'album. Imagine-toi, ad d-ḥkuɣ yiwet ass-agi. Ḥku-tt-id. Steqsaɣ ɣef studio, nnan-iyi-d atan Lalla Xdiǧa. Kini fehmeɣ-d Lalla Xdiǧa. Ṭak, refdeɣ akabayen, nhimleɣ, dehmeɣ ɣer daxel. Ini-yi-d, la, ad seǧǧleɣ. Ad xedmeɣ l'album. Ini-yi-d dagi ttnusun, dagi. Wagi d l'hôtel, mačči d studio. Ziɣ ila, ziɣ à côté, ziɣ à côté. Zdat kan. Ar zdat kan i yella. Mi amkan-nni d Lalla Xdiǧa i yettwassnen dinna. D'accord. Netta yella ar Buɛziz, studio. Yella ar Buɛziz, dinna ar Buɛziz. Nekkini dehmeɣ-asen ar daxel, tagiṭart-nni-inu dehmeɣ-as ad txedmeḍ. Ur fhimen walu, ur fhimen walu. Qleq setḥaɣ, kan tefteḥ tmurt ad kecmeɣ. Deg leḥya. Wagi d l'album-inu amezwaru. Wagi d C'est fini. Wagi xaṭi. Wagi yexdem l'hommage i Lwennas, nexdem wagi d amezwaru 98. Parce que xedmeɣ aṭas les albums. Uqbel wagi, après neɣ d waḥed tlata neɣ rebɛa. Waḥed tlata neɣ rebɛa, mais kan akkagi, d ttɛlim kan akkagi. Ahat tura, lukan ad s-tɛiwdeḍ tura, ahat ad lḥunt aṭas. Oui, du moment que tura ssnen lɣaci ad d Saɛid Yusef. C'est vrai, mais ad s-tefkeḍ lḥeqq-nsen axir. C'est vrai, mais nekkni nettɛaraḍ daɣen ad naẓ ar zdat, donc, ncallah, ncallah. Yiwwas, ncallah. Ncallah. Tteswira nniḍen? Tagi d la Maison de la Culture. Tagi bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt akk i wigad i yi-ḥemmlen. La tesmekta-yi-d. Aḥuddu ḥunnu fell-asen i wigad i yi-ḥemmlen, i wigad i yi-ttabaɛen, yal amkan anda ddiɣ ddan. La Maison de la Culture Tizi Uzzu, seg wasmi tt-xedmeɣ teččur. Xedmeɣ-tt deux fois, 2 jours, teččur. Bɣiɣ ad sen-rreɣ l'hommage, ad sen-rreɣ tajmilt i wigad i yi-ḥemmlen. Sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ula d nekkini ḥemmleɣ-ken. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Saɛid Yusef. Ṣaḥit a Suhila. Tteswira nniḍen. Tagi, c'est pas facile. Axeddam s wass. Wagi d Saɛid Bucluc, ad t-yerḥem Rebbi. Saɛid Bucluc ur yessin ara taqbaylit. Mačči d aqbayli. Mi ixeddem, iḥemmel taqbaylit. Netta i ixedmen axeddam s wass, netta i enregistré axeddam s wass. C'est pas facile, d netta i tt-ixedmen. Ifteḥ-iyi meskin tiwwura, studio xedmeɣ akken bɣiɣ, melmi bɣiɣ. S-iniɣ iɣsan-ik deg ṛṛeḥma. Ncallah. Ncallah. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Tigi akken i d-nenna, cwiṭ gar waṭas n ccfawat n Saɛid Yusef. Saɛid Yusef diɣ, nebda-tt-id akka, nekfa-tt-id tura s Saɛid Bucluc, fell-as yeɛfu Rebbi. Ad nruḥ daɣen ar yiwen lklip akken i d-nenna C'est fini. Yewweḍ-d ar yiwen lweqt anda naf yiwen lklip icebḥen aṭas, aṭas. Leḥlal-iw, Saɛid Yusef, d yiwen lklip, ma nruḥ ar tezlit-agi, ama d imeslayen, ama d lklip i s-txedmeḍ, tesdukkel-itent akk. Dɣa naf qrib 10 imelyan i tt-iwalan sur YouTube. Akka, Saɛid. Ḥku-yaɣ-d ɣef tezlit-agi akked lklip-agi. Tizlit-agi, même mi s-nexdem lklip, tsemma ḥeḍreɣ ciṭuḥ. Xedmeɣ ayen bɣiɣ, netta iproposi-d, nekk xedmeɣ ayen bɣiɣ. Donc, neqqim ciṭuḥ, ɛawneɣ-d ciṭuḥ, lklip xedmeɣ-t akken bɣiɣ, u d ayen ḥemmleɣ i xedmeɣ. Deg-s. S teqbaylit, s teqbaylit ad nili, ɣas lmuḥal ad t-nettu. Nekkini tamɛict-agi ḥemmleɣ-tt a Suhila. Ḥemmleɣ-tt. Xas amek i d-tenniḍ ass-nni, a ddra, ur nezmir ara ad nɛac s-yes, yax akkagi. Yuɛer ciṭuḥ lḥal. Yuɛer ciṭuḥ. Mi gar temɛict i iḥemmel, nekki d aḥemmel i tt-ḥemmleɣ. D tidet. Ḥemmleɣ-tt, d'ailleurs, aql-i akken i ttɛiciɣ. Allah ibarek. Nruḥ ad tt-id-nwali, ad nwali lklip, ciṭuḥ di lklip Leḥlal-iw, ad nẓer ccbaḥa n tteswira, yakk d umeslay igerrzen s teqbaylit, ad nili di lxaṭer-nwen merra. S teqbaylit ad nidir, laṣel muḥal ad t-nettu, mi d-awiɣ tumest umestir, mi d-rnuɣ urawen s yisnu. Ay s teqbaylit ad nidir, laṣel muḥal ad t-nettu, mi d-awiɣ tumest umestir, mi d-rnuɣ urawen s yisnu. Lǧinan yeččur kul lxir, aman ad nagum si lbir, ḥemmleɣ-kem a tafat-inu. Tafat n ddunit-iw, a tin ḥemmleɣ sɛu nniya. Nekk ad lḥuɣ f tezmert-iw, ur d-ttakreɣ lbanka. Nekk ad ɛaceɣ s leḥlal-iw, leḥram ur s-zmireɣ ara. Nekk ad ɛaceɣ s leḥlal-iw, leḥram ur s-zmireɣ ara. S teqbaylit ad nebnu lsas, d tazedgant i tt-sinna yeṣfan. Ma d-awiɣ aɣrum n bibras, ma d-rnuɣ bu nniya. Ad lḥuɣ kan f tezmert-iw. Ur d-ttaker ɣer lbanka. Nekk ad ɛiceɣ si leḥlal-iw. Leḥram ur s-zmireɣ ara. Nekk ad ɛiceɣ si leḥlal-iw. Leḥram ur s-zmireɣ ara. S teqbaylit i d-netturebba, s teqbaylit i nkemmel amecwar. Mi d-awiɣ seksu n lbecina, daxel tqedduḥt ufexxar. S teqbaylit i d-netturebba, s teqbaylit i nkemmel amecwar. Mi d-awiɣ seksu n lbecina, daxel tqedduḥt ufexxar. Mi ternuḍ tamment tzizwa, cciṭun gar aman d ddwa, amek yid-m ad ɣ-iwṣif leɛmer. A tafat n ddunit-iw, a tin ḥemmleɣ sɛu nniya. Nekk ad lḥuɣ tazmert-iw, ur d-ttaker ɣer lbanka. Nekk ad ɛiceɣ si leḥlal-iw, leḥram ur s-zmireɣ ara. Nekk ad ɛiceɣ si leḥlal-iw, leḥram ur s-zmireɣ ara. Akka i d-nwala d lklip s wazal-is, tanemmirt tameqqrant Saɛid Yusef, akken i d-nenna, d tajmilt i temɛict n zik, i laṣel, i teqbaylit, i idurar-nni i ɣ-d-isekkren, i waṭas n tɣawsiwin ara naf dinna. Akka. Xas akken i d-tenniḍ, tamɛict ahat yuɛer i yiwen ad iɛic akken, mi leḥmala win testeqsaḍ ad k-yini, amer ttafeɣ ad ɛiceɣ akken. D ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ, akken i nga, akken i d-nekker, lejdud-nneɣ akken i d-kkren. D'ailleurs, atan rniɣ-d le dernier clip-inu, win t-iwaɛin ar dɣa s-iniɣ ad t-iwali, J'aime ma Kabylie, la même chose, kif kif. Ad t-tafeḍ sur YouTube. Ad t-tafeḍ sur YouTube. Xedmeɣ-t akk Skyprod. Dɣa ssawaḍeɣ-asen sslam, llan ihni xir iqedcen ɣef ccɣel-agi. Xedmeɣ-t ɣef tyemmat daɣen, ɣef twetmat, neɣ xedmeɣ-t ɣef la femme kabyle, ɣef twacult taqbaylit. Amek i tt-ḥemmleɣ, ayɣer i tt-ḥemmleɣ, acu ɣef i tt-ḥemmleɣ, bah toujours. Ad neqqim kan akken dɣa deg idurar-nni n nnif i ɣ-d-isekkren, i d-nlul akka, ad nruḥ ad nsew aman isemmaḍen dinna, ulac am akken. Ad nruḥ ar yiwet n tezlit daɣen icebḥen aṭas, aṭas, Abrid n Tala. Akka, i yelha ma truḥeḍ tameddit deg wass, ad tedduḍ, ad truḥeḍ ad d-tɛemmreḍ aman di tala, aman isemmaḍen. Abrid n Tala di lxaṭer-nwen, kunwi yellan da, widak i yellan di lɣerba, di rebɛa tɣemmar n ddunit, mazal Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen. Deg ubrid n tala, beddeɣ qbala, ttraǧuɣ di lexbar. Deg ubrid n tala, beddeɣ qbala, ttraǧuɣ di lexbar. Almi tɛedda lalla, nniɣ-as tenna-d ala, ayen n leɛmer. Almi tɛedda lalla, nniɣ-as tenna-d ala, acuɣer, acuɣer? Tiwist yeṣfan fell-i ur teffer ara, ini-yi-d wi-kem-ilan, bɣiɣ-kem nesba. Tiwist yeṣfan fell-i ur teffer ara, ini-yi-d wi-kem-ilan, bɣiɣ-kem nesba. Tcewwleḍ wi-kem-ibɣan, tesxerbeḍ-iyi ur ssineɣ ur d-teǧǧiḍ ara. Ini-yi-d ayen yellan, ad xebbreɣ imawlan, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Deg ubrid n tala, beddeɣ qbala, ttraǧuɣ di lexbar. Deg ubrid n tala, beddeɣ qbala, ttraǧuɣ di lexbar. Almi tɛedda lalla, nniɣ-as tenna-d ala, ayen n leɛmer. Almi tɛedda lalla, nniɣ-as tenna-d ala, acuɣer, acuɣer? Deg ubrid n tala, beddeɣ qbala ttṛaǧuɣ di lexbar. Deg ubrid n tala, beddeɣ qbala ttṛaǧuɣ di lexbar. Almi d-tɛedda lalla, nniɣ-as tenna-d ala, ɛini-n a leɛmer. Almi d-tɛedda lalla, nniɣ-as tenna-d ala, acuɣer, acuɣer? Deg-m ad ttwaliɣ ṣṣifa d wemzur, ǧǧi-yi ad am-iniɣ kra n lehdur. Deg-m ad ttwaliɣ ṣṣifa d wemzur, ǧǧi-yi ad am-iniɣ kra n lehdur. Kemmini ttmenniɣ s idis-im ad iliɣ, tṣeggem lumuṛ. Di lebḥer-im ay ɣliɣ, tewwi-yi lmuja, fkiɣ mi tewwiḍ leɣrur. Deg ubrid n tala, beddeɣ qbala ttṛaǧuɣ di lexbar. Deg ubrid n tala, beddeɣ qbala ttṛaǧuɣ di lexbar. Almi d-tɛedda lalla, nniɣ-as tenna-d ala, ɛini-n a leɛmer. Almi d-tɛedda lalla, nniɣ-as tenna-d ala, acuɣer, acuɣer? Merci. Tanemmirt tameqqrant, Saɛid Yusef, akken i d-nniɣ di lxaṭer-nwen merra, kunwi i ɣ-iḥemmlen, kunwi i d-yettwalin Tirga Ufennan. Tanemmirt i l'orchestre daɣen, i d-irefqen Saɛid Yusef ass-agi-ni. Tewwiḍ-aɣ akken i d-nniɣ deg yiwet n targit. Amer nettaf ur d-nettaki ara akk deg-s. Idurar, tiliwa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ula kečč. Yeɛni xas tizlatin timezwura naf dima tessexdameḍ akka imeslayen s trumit. Imeslayen s trumit. Textareḍ d le style-agi i tefkeḍ iman-ik? Parce que di teqbaylit, c'est vrai, nessexdam tarumit, yis-sen i d-nekker daɣen ciṭuḥ. Nessexlaḍ ciṭuḥ tarumit. Leqbayel xilla aṭas i yellan d iɣriben. Aṭas i yellan d iɣriben, aṭas. Nekkni daɣen, atan nezger, atan nuɣal-d, aql-aɣ din, aql-aɣ dagi, donc, bac ad trebḥeḍ un grand public, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Plus nemɛacer, nessexdam-itt même deg uxxam, nessexdam-itt même, tesma tarumit mačči d ayen i, tesma teqreb ɣur-neɣ. Nessexdam-itt ama kul ass, ama. Dɣa le style-agi textareḍ i yiman-ik, Saɛid Yusef, tɛerḍeḍ i wakken ad tecnuḍ ayen nniḍen akka, am cceɛbi, am les styles nniḍen, neɣ akka la chanson sentimentale, neɣ ala? Eh, si, si, xedmeɣ des chansons sentimentales. Mais ḥemmleɣ le rythme, ḥemmleɣ le rythme, ḥemmleɣ ameslay lɛali, ad t-serseɣ ɣef le rythme. D aya, u baqi xedmeɣ sentimental, rẓan-iyi afriwen, ḥermen-iyi ad kem-ẓreɣ, sɛiɣ une chanson akkagi, naqal ad tt-nexdem, balak ur ɣ-iqid ara lweqt. Nfan-iyi akk taddart-nwen, amzun nɣiɣ neɣ ukreɣ. Xas beɛdent wallen, ulawen ttemsawalen, akkagi xedmeɣ sentimental, s rythme yetqel. Yetqel, d ayen yelhan. Umbeɛd aṭas, aṭas i iḥemmlen, aṭas ur iḥemmlen ara le style-agi. Mais la chanson rythmique, généralement, ad txedmeḍ imeslayen imeɛnen, imeslayen yelhan ciṭuḥ, tetteddu akken. Yella l'instrument amezwaru i tettuciḍ deg umecwar-inek n lfen? L'instrument amezwaru, tin twalaḍ, yeɛwej akk, s contreplaqué i t-xedmen. À un moment donné, s contreplaqué, yeɛwej dayma d taḍsa. Les fils imezwura, les fils imezwura, les fils-nni ineggura yesɛa-ten normal, imezwura-agi d lxiḍ, d lxiḍ n lefran i vélo, sexlef kan. Imi ma d taḍsa, d contreplaqué, d win l'instrument amezwaru. Amezwaru. Syin akkin, d wagi i d-yelḥan yid-k, neɣ wagi d ajdid? Wagi i d-yelḥan, wagi. Acḥal ayagi i d-yelḥa yid-k, Saɛid? Xaṭi, yelḥa-d wagi, d-yelḥa ara aṭas, ɛla kulli ḥal, wagi d aneggaru, yelḥa-d tura waḥed 6 snin, ama 8 snin. Wagi xedmeɣ-t-id spécial, s lsadr, le bois yelha, kulci yelha. Xedmeɣ i nekkini, xedmeɣ i style studio. Généralement deg tmeɣriwin, yelha ad txedmeḍ amandol, mais nekkini, ccɣel sɛiɣ la tchatch akked le public, ttṣubbuɣ ɣur-sen, ceṭṭḥeɣ akked-sen. Ur ttɣimaḍ ara tranquille sur scène. Ur ttɣimaɣ ara tranquille. Ur ttɣimaɣ ara tranquille. Ur ttɣimaɣ ara tranquille. Wagi d afennan i iḥemmlen aṭas, aṭas iberdan i k-nwala di tmeɣriwin, ad tṣubbeḍ ɣer tqaɛet. Ad tṣubbeḍ ɣer tqaɛet, ilaq ad nṭwaɣ, ilaq, donc ur tt-sexdameɣ ara, ur tt-sexdameɣ ara deg tmeɣriwin. Mais iman-iw sexdameɣ, mais iman-ik, tettafeḍ iman-ik tessenṭaqeḍ-t-id. Deg lqaɛda sexdameɣ-t, xedmeɣ yis. Saɛid Yusef, di Tirga Ufennan ass-a textareḍ i wakken ad s-terreḍ tajmilt i yiwen ufennan i tḥemmleḍ, Gar ifennanen i tḥemmleḍ, i iqerben aṭas ɣer wul-ik. Wagi d Lewnis Ayt Mengellat, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. Nessawaḍ-as sslam d aḥmayan si Tirga Ufennanin, netta d twacult-is, 3 yyam di leɛmer-iw. Ncallah. Akka. Ad s-d-nsel s ṣṣut n Saɛid Yusef. Ass amenzu ul-iw yezha, amzun yelli-d s tsarut. Ula icennu ɣef tin yeẓra, ifaq si lwerd i tefsut. Yugi ad yettu xas tɛedda lemḥibba-s tamezwarut. Yugi ad yettu xas tɛedda lemḥibba-s tamezwarut. Acu yecfiɣ, acu yeẓriɣ, siwa 3 yyam di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d ussan i yezdeɣ wul-iw. Acu yecfiɣ, d acu yeẓriɣ, siwa 3 yyam di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d ussan i yezdeɣ wul-iw. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥemmleɣ daɣen la chanson n Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, anda i s-yeqqar: "Sel kan i dderz n tewser ad d-yettaẓ yečča tawwurt." D'ailleurs, nekkini atan isifeg akk ccɛer, tewser-nni tettleḥḥu-d. Mazal lbaraka. Isifeg akk ccɛer. Donc, les deux chanteurs, tsemma hnayen à la hauteur. Ama les chanteurs nniḍen urkelli, wigad urkelli, ttqadareɣ-ten akk, lukan iḍelli kumasa yettɣenni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttqadareɣ-ten akk. Ad yessiɣzef Rebbi deg leɛmer-nsen irkelli, ad ten-inewwer Rebbi irkelli, wigad yecban nekkini, wigad ixeddmen am nekkini, wigad ixeddmen i teqbaylit, ad ten-iḥrez Rebbi. Je vous aime tous. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Saɛid Yusef. Ṣaḥit a Suhayla weltma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Saɛid Yusef, tizlit daɣen aṭas i s-iɛawden, aṭas i tt-iḥemmlen akka deg yinaẓuren-agi n tura. Lewnis, ulac wi t-iḥemmlen ara. La référence, c'est une référence. D ameqqran gar imeqqranen. Ḥemmleɣ tamedyazt ixeddem. Netta daɣen la personnalité. La personnalité-ines daɣen, Allah ibarek. U tizlit-agi tḥemmleḍ aṭas, aṭas. Tizlit-agi, ḥemmleɣ tinna daɣen akka ma tuɣaleḍ d aqerru. Akka. Les chansons akk lhant, bien sûr. Les chansons tin teddmeḍ, mačči d tin. Ulac anta tefren gar-asent, bṣeḥ yuɛer. Yuɛer. Mi akka ma tuɣaleḍ d aqerru, markin tikkelt tazwara, mbeɛd ad yessiɣzef Rebbi deg leɛmer-is. Ncallah, akka daɣen, akken i d-nenna, yella lǧil amezwaru, yella lǧil wis sin i d-iskecmen ṣṣenf n lmodern ar ccna n teqbaylit. Tellam kunwi i irefden, i ikemmlen amecwar. Ad nruḥ ɣer terkent nniḍen, anda i d-nettawi ixulaf n ccna n teqbaylit. Akka kunwi, kunemti d-yettwalin Tirga Ufennan, nessaweḍ-d ɣer terkent n ixulaf. Terkent n ixulaf di Tirga Ufennan, akken i d-qqareɣ yal tikkelt, kunwi, kunemti yebɣan ad tkecmem neɣ ad tkecmemt ar ubrid n ccna, xas ur tesɛim ara l'album, tesɛam kan ṣṣut, tebɣam ad tilim yid-neɣ di lplaṭu n Tirga Ufennan, ceggɛet-aɣ-id les vidéos-nwen ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Tirga Ufennan. Ass-a yerza-d ar ɣur-neɣ, neɣ terza-d ar ɣur-neɣ yiwet n tlemẓit, tagi d Dihya Smaili, s tezlit n Ɛli Meẓyan, imi nessawaḍ sslam d aḥmayan. Qqimet yid-neɣ. Ruḥ ad ttu-yi, tfuteḍ-iyi, futeɣ-kem. Ur steqsay fell-i, gar-aneɣ ur d-yeggri usirem. Ruḥ ad ttu-yi, tfuteḍ-iyi, ttuɣ-kem. Sameḥ-iyi, aṭas i urǧiɣ deg-m. serseɣ ttwali, ur ssineɣ. Limer i ssineɣ ttɣiḍiɣ, ur ssawḍeɣ. Lǧehd bɣiɣ ur t-sɛiɣ, ur t-wwiḍeɣ. D lɛebd kan i lliɣ, ur zmireɣ. Ruḥ ttu-yi, anef-iyi, xḍu-yi, beɛd-iyi, ɛyiɣ deg-m. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ruḥ ttu-yi, xḍu-yi, beɛd-iyi, anef-iyi, ɛyiɣ deg-m. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Limer zmireɣ ad s-rreɣ, isgen-iyi yiṭij, ass deg ara kem-ẓreɣ, ad d-yeɣli wedfel, ass igenni ad mmuqleɣ, iles-iw yettrejrij, tasɣart-iw ad tt-zzmeɣ, ayɣer i tezgel, ay asmi i zelgen wussan, yid-i teɛreq, a tasarut-iw i tt-yufan, ur d as-tlaq. D nekki i d imawlan, Tanemmirt tameqqrant, Dihya Smaili, i ɣ-d-yusan akka si Tizi Wezzu, akka Dihya. Akka kunwi, kunemti d-yettwalin Tirga Ufennan, ma tebɣam, neɣ ma tebɣamt ad tilim deg umkan n Dihya, ceggɛet-aɣ-d ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook la vidéo-nwen, wa tilim akk d l'orchestre n Tirga Ufennan, wa d-nsel dagi srid i ṣṣut-nwen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Dihya. Dihya Smaili, tusiḍ-d si Tizi Wezzu, anti d taddart-im? Donc, Dihya Smail, c'est la région de Tizi Ɣennif. Allah ibarek. Ibarek fik. Tizi Ɣennif tettwassen s waṭas inaẓuren, s waṭas ifennanen, s waṭas n yitran n ccna n teqbaylit. U textareḍ-aɣ-id daɣen yiwet n tezlit s wazal-is, tagi d tizlit n Ccix Ɛli Meẓyan, mi nessawaḍ azul d aḥmayan si Tirga Ufennan, Ruḥ semḥ-iyi. Akka. Ruḥ ttu-yi, donc j'ai choisi cette chanson parce que tout simplement, j'ai voulu rendre hommage à Ali Meziane, puisqu'on a partagé le dernier double album qui va lancer bientôt, inchallah. Inchallah. Donc, nniɣ-as, je vais profiter l'occasion i wakken ad s-fkeɣ tizlit-agi yesɛan akka ṛṛuḥ, uqbel ara d-ilansi uxeddim-nneɣ jmiɛ, inchallah. Inchallah. Ça veut dire, asurif ar lfen tegreḍ-t déjà kemm akked Ccix Ɛli Meẓyan di double album ara d-yeffɣen, inchallah. Voilà. Dihya, hat lḥaǧa neɣ taɣawsa i kem-ijebden ɣer lfen, d acu-tt? Amek i d-tufiḍ iman-im tḥemmleḍ lfen? Bon, ufiɣ-d iman-iw ttḥussuɣ-as i lfen d'abord. Après, uɣaleɣ ḥemmleɣ lfen. Tout simplement. Tanemmirt. Nesteqsi Saɛid Yusef. Akka, ad d-yini ṛṛay-is di ṣṣut n Dihya. Ad s-iniɣ i Dihya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Une belle voix. La voix tecbeḥ acek-itt. Ayen yeɛnan lmizan, ayen yeɛnan akk, rien à dire. Bon courage, bonne continuation. Inchallah, simmal ar zdat kan. Inchallah. D ixulaf, inchallah ad d-ifken aǧeǧǧig lɛali, inchallah ad d-ifken lɣella lɛali. Tanemmirt-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. U tizlit-agi textareḍ, Ruḥ ttu-yi, n Ccix akken i d-nniɣ Ɛli Meẓyan, d tizlit iweɛren aṭas, aṭas, Dihya. Bravo, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Aql-ikem-id di Tirga Ufennan, d acu d tirga n Dihya? Bon, tirga, c'est ad awḍeɣ ad d-muddeɣ ayen iwumi zemreɣ. I wayen ay yettraǧun. I widak yettraǧun plutôt. Tanemmirt, d acu ad d-tiniḍ deg wawal-inem n taggara? Donc, ad d-iniɣ merci beaucoup pour cette sublime invitation. Donc, je suis contente mi d-mlileɣ d Saɛid Yusef d'ailleurs. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad kem-iɛuzz Rebbi. Je suis vraiment contente. Ṣaḥḥit. Et nessaram, inchallah, yiwen wass ad d-nas s wayla-nneɣ. Tsemma ad nmud, ad slen medden wayen i nmud nekni, wayen i nexdem nekni, inchallah. Tanemmirt, ruḥ di lehna, Dihya. Tanemmirt. Inchallah, a Massa tuɣal d itri gar yitran n ccna n teqbaylit. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Inchallah. Akka mazal akka ciṭuḥ n lweqt i wakken nekfu timlilit-nneɣ akk, neɣ tiɣimit-nneɣ akked Saɛid Yusef. Mebla ccek ndayes nmara di lebɣi widak i k-iḥemmlen. Saɛid Yusef, ahat ini-aɣ-d d acu i d tirga-inek i mazal ad tkemmleḍ ar zdat imi aql-ak-id di Tirga Ufennan? Tirga-inu, toujours ad sewjadeɣ. Toujours ad sewjadeɣ, d'ailleurs xedmeɣ l'album, mais comme teẓriḍ l'album tura yelḥa ara, le CD ur d-yeqqim ara, kerkelli. Ssufɣeɣ la chanson tura la semaine passée. Donc, dans un mois, ad d-rnuɣ deuxième chanson. Ad ssufɣeɣ yiwet yiwet sur YouTube. Yiwet yiwet, tesɛiḍ une chaîne YouTube inek? Donc, Sky Prod ad xedmeɣ. Sky Prod. Yiwet yiwet la chanson, donc chaque mois neɣ acu ad nexdem yiwet. Toujours simmal ar zdat, timeɣriwin, bien sûr. Naqal ad nexdem Nouvel An-agi nexdem da dagina, bṣeḥ yecbi-d Rebbi, mazal ciṭuḥ lehlak-agi, mazal ur teqɛid ara lḥala akken ilaq, bac ad txedmeḍ les salles timeqqranin. Sef uqbel kan ad teǧǧeḍ, ttuɣ, truḥ-iyi usteqsi-agi-ni. Ṭumubil-nni txedmeḍ di leḥlal-iw, ansi tt-id-tewwiḍ? Ṭumubil-nni n umeddakel-iw. Bon, nekkini ḥemmleɣ daɣen. Ḥak d-iniɣ ma d ṣṣeḥ. Ḥemmleɣ aqdim, d ṣṣeḥ. Ouais, si, si. C'est vrai, parce que yexṣer fell-as ciṭuḥ iṣurdiyen, netta daɣen iḥemmel aqdim-agi, mi ttwalaɣ nekkini teɛǧeb-iyi, nniɣ-as tagi kan ad xedmeɣ. D ayen i s-d-yernan s terri klip-nni. Klip-nni. Nniɣ-as tagi kan ad xedmeɣ, la xedmeɣ ara s upajero nekkini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma d tin akken userdun-nni. Tin. Asmi d-ɣliḍ fell-as. Asmi d-ɣliḍ. Izenz-ik-id ḥrirac. Izenz-ik-id ḥrirac. Ttsellim fell-as. Ttsellim akk ɣef les artistes, ɣef wigad i d-yettwalin, ttsellim akk fell-asen. Ahat mazal. Iɣimi yid-wen, am ṛṛeḥma Ṛebbi. Mazal ahat les albums nniḍen, neɣ les clips nniḍen, mazal, mazal les clips. Dans un mois ad d-rnuɣ wayeḍ. Mais ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, parce que mačči am zik tura, txedmeḍ l'album, ad tserrḥeḍ, ad iruḥ, ad t-nniɣ d amek. Donc, le clip daɣen, bac ad txedmeḍ un clip, ilaq ad s-tefkeḍ ciṭuḥ lweqt ad yelḥu ciṭuḥ, bac ad d-ternuḍ wayeḍ. Donc, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel kan. Mais toujours, simmal zdat, toujours ila ujdid, ncallah. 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 Awal-inek n taggara di tirga ufennan Saɛid Yusef. Awal-inu n taggara, ttsellimeɣ akk ɣef wid i d-yettwalin. Bon, les musiciens-agi, bien sûr, dɣa nniɣ-as i Nabil Chérifi, netta ixedmen, ad k-id-cekkreɣ aṭas, aṭas. Nniɣ-as ad k-id-cekkreɣ aṭas, aṭas, parce que ixdem lxedma lɛali. Am Salim, akk l'équipe, akk l'équipe, ɛṭihum ṣṣeḥḥa ckihen. Ttsellimeɣ akk ɣef wid i d-iɛawnen deg l'album-agi aneggaru. La maison d'édition nniɣ-am daɣen, ttsellimeɣ fell-as, xilla qedcen fell-aneɣ. Kemmini a Suhila weltma, kemmi d twacult-im daɣen, ɛṭikem ṣṣeḥḥa f ayen txeddmeḍ. Ulac uɣilif. Tirga Muḥ Ǧuǧa daɣen, bien sûr, ad ken-iɛuzz Ṛebbi, akked Muḥ Ǧuǧa, akked wigad yellan les caméras, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad d-iniɣ tamurt-nneɣ, ncallah, simmal ar zdat, tettaẓ ar zdat, ncallah. Nekni d arraw-is, nekni ara tt-yebnun, nekni ara tt-yebnun. Dɣa ad nuɣal ama d Lewnis, wi bɣan ad tseggem, iseggem iman-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ. Ncallah simmal ar zdat, ncallah ddeɛwa n lxir akk i tyemmatin, ddeɛwa n lxir akk i wigad i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt imi kemmini a weltma. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, la prochaine, ncallah ma yekteb. Ncallah, ncallah ad nettemlili ḥaca di lfuruḥ, ḥaca deg wayen yelhan, ara yilin, ncallah d aẓeṭṭa n tayri ara nẓeḍ merra gar yimdanen. Ncallah, ncallah ṣṣeḥḥa d lehna. Tanemmirt tameqqrant Saɛid Yusef, nefreḥ aṭas, aṭas imi telliḍ yid-neɣ di tirga ufennan, nsellem ɣef Ḥsen, 22 ans, daɣen i yellan dagi yid-neɣ, i d-yeddan yid-k. Ad iniɣ, ncallah afud igerrzen, ncallah tirga-inek merra ad ffɣent ɣer wayen i tebɣiḍ, ɣer wayen i tessarameḍ, d amecwar yeǧǧuǧgen, ncallah Saɛid Yusef, i k-nessaram merra s terbaɛt n tirga ufennan. Di taggara ad iniɣ, ncallah, nedda-yawen di lebɣi merra kunwi i ɣ-d-yettwalin. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i Naɛima Meǧnun di Tizi Uzzu i d-isselsen ass-a s tqendurt-agi icebḥen di tirga ufennan. Tanemmirt i l'orchestre, tanemmirt i sonoriste-nneɣ Nuno, tanemmirt tameqqrant i terbaɛt tatiqanit n lkar HD1 i d-iqedcen yid-neɣ tameddit-agi, Nawal Ṭayleb akked Amal Slamna. Mebla ma ttuɣ ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n tirga ufennan ɣef lmendad-ines Ḥasiba Bouali, Lyas Ḥenni, Murad Yaṭagen, Ɛimad Darḥmun, mebla ma ttuɣ daɣen Ṭariq Mwaysi ɣef ccbaḥa la lumière-agi-nni, diɣen ad iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef ccbaḥa n usufeɣ n tedwilt n tirga ufennan, le maestro Mohamed Anis Ḥaǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna n lxir, umsaw ɛla xir, s tezlit taneggarut, D axeddam s wass n Saɛid Yusef. Tecɛel times s wesɣar, ay lqehwa rrif lkanun. lsas, ad ɛiceɣ am lejdud-iw. Merci. Aqerru yeɛmer s lhawa.